Allin p'unchay munasqa khuyamasi maynalla kasayki, uj mark'ayta pachimuspa kayki qanman, porque Diosta mask'asayki sapa p'unchay icharis chayrayku kusisqa kani. Maymanta kayki munasqa khuyamasi, tal vez recién yuyarimuasayku, tal vez qhawarimuasayku, maymanta kayki qillqamuaspa kayku maychus kay comentarios kasan. Kunan día devoción matutinanchik nin herencia garantizada nispa. Imatani munan kaypi, imatani wayta munanchik Diosninchik tata kunan día, apóstol Pablo siminmanta noqanchik uyarispa kasun. Chayrayku invitayki mask'anaykita maychus kasan kay carta Efesiosman nispa ichari ujniyuq 13 chantapis 14 chijllasqan nina hinata. Qankunapis salvaj evangelio cheqa nisqanta uyariytawan paypi creerqaykichik. Chay creesqaykichikmanta pachaqa Diosqa qusuykichik nisqanman hina Espíritu Santunta. Chantaqa sellasqaykichik Espíritu Santunwan kaykichik. Herenciaykichikpaq Señor qusurqachik. Diosqa paypi rantisqanta hap'ikapusqanman hina hatun kaynin chantapis yupaychasqa kananpaq. Señorninchik rantikapuwarqanchik, pero chantapis payqa sellawarqanchik Espíritu Santunwan niwanchik munasqa khuyamasi. Imata niyta munan sellasqari? Si qan rantiy munayki uj hallp'ata chayqa, qan riy abogadoman icharis, qan pata kananpaqqa churanayki tiyan, qillqanayki tiyan firmaykita, sutiykita. Mana chayqa, si chayta mana churayki chayqa, manaraq qanpatachu chay hallp'aqa rantisqayki. Ajinallatataq Diosninchik kikinta Jesucristo yawarninwan rantiwarqanchik, pero payqa wañuyninwantaq sellawarqanchik. Chayrayku paypata kanchik, chayrayku noqanchik wawasnin kanchik munasqa khuyamasi. Ima linduta willawanchik kayta Diospaq qillqasqan. Mana chayllachu, chantapis nillawanchiktaq paypiqa qankunaqa salvasqas kaykichik seguridad, protección hap'ispa nispa. Ah, kay llakiy tiempopi noqanchik seguros kanachik tiyan Diospaq khuyakuyninta, Diospaq proteccionninta hap'isqanchikta. Llakiy tiempopipis o phutisqapis kawsaspaqa, pero bendicionesqa kanqa sapuqninchikpaq. Pay cuidawasun, maytachus noqanchik purisqanchikta pay cuidawasun, ama manchikunachu. Chantapis nillawanchiktaq paypiqa noqanchik hina wawanta k'ata wawanta hina noqanchikta rantiwarqanchik. Chayqa mana falsuchu, sut'i papel ruwasqa yawarninwan por eso noqanchikta churawarqanchik. Munasqa khuyamasi, kay hatun yachaykunastaqa noqanchik ama qunqanachu tiyan, kay wiñachiwasun, chaytaq yuyayninchikpi kana tiyan, cristiano hina wiñanapaq kay kawsaypi. Makisniykipi kasan wiñayqa, chayman hinataq qillqariy chantapis ñawiriy Diospaq qillqasqanta. Espíritu Santunwan sellasqaña kanchik nispa nin Señorninchik kunan día. K'aya suyasayki watejmanta.